Hello, good afternoon bekkunore, specially Arunachalor manuchunore, ebong jara hoito dejottun first time sunor, ei tarare mor icche je presentation age, te siyenotte hinamai jara participate gorolli jor, tarare thank you. Te icche je presentation an age, hodokkani issue ugure loi mui hobatte jangor. Te se issue ani Arunachalor Chakma unotte, pittimi joga je Chakma jat agon, taratte bohut important. Je jinissan sobcheye boro important, se jinissan olode ami jat ijebe survive guribong ni no guribong. Te ami jodi jat ijebe survive guribar sedi oi, amatte Arunachal bohut important. In fact, ami hodan hoi je Chakma un agon, pittimi joga, sigun Myanmar-ot agon, Bangladesh-ot agon, ar India-r moddhe mainly tinen state-ot agon, siyen olode Arunachal Pradesh, Mizoram ar Tripura. Te senotte Arunachalot Chakma un jiun agon, bohut critical. Ikko jat survive gotto gele leadership bohut critical. Te thik somoye jodi thik netritto di no pare ebong thik intervention guri no pare, siyen bohut bhoyanok rup ni pare. Specially Arunachalo dokke jagat, jidu amar Chakma unor songkya matro 65,000, amattun ikko MLA porjonto nei. Te tumi sinte guri so, ei dejot jiyot 140 kotir ugure manuj agon, sei dejot je 65,000 manye, jiyot tor entire state government tor biruddhe, te sei jagat ami jodi amar odhikar rokka guribar sedi oi, amar netrittoan hottoman critical o puribo. Te ecche mui diyen tinen bishoye hobatte icchu. First bishoyani olode amar je Arunachalor Chakma unor eviction soler, High Court-ot je tinen case pending age, sei tinen case-ottun ekkan do already hille hearing-ot ebo, most probably final hearing-ot. Te sei case-ani guri, status-ani guri brief guribatte, ebong siyeni amar bobissotor struggle-otte, amar existence-otte hitte proyojon, se jinissani buji dibatte, update dibatte ejongor. Dui olode gelle hille Arunachalot, Arunachal Pradesh Student Union, All Arunachal Pradesh Student Union, jigune from the beginning Chakma unore oppose guri etton, tara ekkan memorandum don je Bangladeshottun je illegal immigrant agon, se bepare identify guribatte. Mui mone gorong tarar je memorandum an age, siyen ekkan historic departure ebong Chakma unottun se jinissan buja puribo. Te third je point ugure mui hoda hom, siyan olode strategically amar hi gorana proyojon age ebong residential proof certificate amar Changma unotte hitte proyojon. Ei je tinan critical issue age, sei tinan critical issue ugure mui ecche present guribatte jei. Hille je case-an hearing obo, oneke hoito bohut bar sunyo ba amar Chakma Reporter-ot video-yo dekko, siyan olode ekkan jaga age, Modokkonala bileni, te sindi Oil India Company-ye ikko project extend gorer, se Oil India Company Modokkonala area-t tara drilling guribar sadon. Siyot almost 400, 450 family agon. Te se 400, 450 family unore sittun about 13 jon manjore tara eviction notice don, jiune directly affected obak. Te sittun asto jon manye court case gojjon, jiyanor ami jara Delhi dagi, amar team-o ebong Arunachalot jiune agon, amar Chakma Hajong Rights Alliance-or torobottun, ami bekkune milinei mili, ami siyan take up gojje, petition draft gojje, follow up guri dir. Te ikke je main contention an age, amar siyanot, amar contention an olode Arunachal Pradesh government e amare siyot bojei di, je Modokkonala village an age, siyen governor e himself ekkan village ijebe notify gojje, te senotte ama Chakmaun goda Modokkonala area t illegally no agon. Te je Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act age, se onujayi ama manuchchune right to compensation age. Te siyanor poredi aro ekkan olode je electrical line ani jar, 132 KV line. Chakma main area di jene je Chakma ebong Hajong population ore plus onnanno jattunore effect gojje. Te siyen ekkan case, ar ekkan area age, Deban area bileni, te siyottun je headman no age, Dharmacharan Chakma, te nije ekkan petition file gojjegoi, apatoto stay order peye, te amar tare congratulate gorana uchit. Obviously, ami Dharmacharan songotto bohut din dhori ham gori ejir. Te ikke je Modokkonala case-an age, se Modokkonala case-anor main contention-an in the beginning olode ama area-an forest area ne na. Tara do bek adamani Chakmaun jiggun settle agon, sini forest area claim goron. Amar je contention-an ikke age, siyan olode, as I said, ami court-ot diyen tinen jinis prove gojji. Siyan olode ama adaman governor recognize gojje, te siyan onno hono ekko authority-e overturn guri di no pare. Ek olode siyan, dui, tara forest area holeyo ama adaman jehetu governor recognize gojje, sei hisebe forest area noi. Ei muhurte, in fact, last hearing-ot je main issue-an utte, siyan olode ei je authorities-un agon, tara hondokke imaginative way ham goron. Ikke forest department-e jiyen claim gorelli court-ot, siyan olode actually je Chakmaunore legal notice de oye, sigunore hono Oil India project-otte eviction notice de noi. Tara enei illegally forest area-t agon, eviction notice de heyon. Siyan olode jate compensation di no pan para. Ar finally, tara je hodan hobar sadon, se jinissan olode Chakmaun se oil project-ottun bohut durot. Te tumi sinte guri so, hoto difficult ei jinissan prove gorana. Karon amattun hono geo map nei, ami se area-t pori, no pori. Te senotte hinamai ama ukillo hoide ekkan draft written submission banei do. Te ami siyot prove guri dei je December 2022 tun dhuri je notification ani ecche, EAC notification, ebong latest jiyeni age, siyeni olode tara hodonde ei manuchunoi eviction dibatte, Oil India project-otte eviction dibatte, eviction guribatte ami hino meeting guri. Te siyan already admitted fact ebong established records. And in fact, Oil India Company tar response-ot se jinissan sikar gojje. Te ikke amar obviously judge-ore hinamai convince gorana je ei Chakmaun jiun Modokkonala adamot agon, tara compensation pana uchit. Te siyan in any direction je pare, siyan judge-ore nirbhor gore. Te it basically means ami je jinissan hobor pei, siyan olode Arunachalot Chakmaunor khetre hono odhikar pana eto easy jinis noi. Te mui ei je tinen case hongor, je 132 KV line-o hoda hoyong, electrical line plus Debano area. Te Chakmaunor songram Arunachalot hi? Chakmaunor Arunachalot songram judiyo notionally citizenship, actually citizenship-or andolon no soler. Chakmaunor jidu andolon soler Arunachalot, siyan olode land rights-otte, bhumi odhikarotte. Sei bhumi odhikaror case-ani ami guritte. Sen Modokkonala ok, Deban Khatan ok, ba 132 KV line-ot, jiyot tara compensation dibar no sadon, haron Chakmaune forest area-t agon huni oi. Te it means citizenship-otte ami hon no lorir bana. Main fight-tan olode land rights-or. Te ei fight-tani gotto gele ami jodi amar legal position-an hoi no pari, ami honna, te sale amar bohut bipod ebo. Manuchune ei jinissan tun bujo poribo, simple jinissan. Je Arunachalot jedokkani odhikar ecche ei jabot citizenship rights 1996 judgment hoite ekhono porjonto ek ekkan odhikar bana court-or maddhome piyede. Hono Home Ministry amare odhikar no de, hono Arunachal Pradesh government-e odhikar no de. Hoyto hodokkani basic facilities manuchunore ene de pore, rasta toyar gora pore, educational iye ene de pore, seni anyon. Kintu as a matter of right, hono state government-e ebong hono central government-e Bharotot hinamai siyen bibhinno political karone siyen no de. Te it means hi? It means olode ami je position-ot Arunachalot agi, siyan olode ami legal position-ot aide, mane ami jodi legally establish guri no pari, ami se jagaganot thei pattok noi. Te tumi sinte guri so, ami jodi Modokkonala case-an ari, ami jodi Dewan Khatono case-an ari, ami jodi 132 KV line-o case-ani ari, sale do Chakmaun bek jagattun utkhat oi jebak Arunachal Pradeshot. Te siyan hottoman devastating impact oi pare. Te senotte amattun first ebong last je jinissan mone raga poribo, amar existence in Arunachal Pradesh hono ekka ukku protest gurinei noi, hono amar moddhe organize gurinei noi, amar rights ani ami sidu secure guritte, siyan olode High Court-ot jeinei je, Supreme Court-ot jeinei je, ba wherever needed, State Human Rights Commission ar National Human Rights Commission-o idu jeinei je. Te ami jodi amar status-an oi hoi no pari Arunachalot, salotte sekke hinamai hi hobo, amar bipod oi jebogoi. Te mui senotte jekke degong, mane amar Arunachalor somosse edikke, amare ei dhoronor odhikar de puribo, ei jinissani de puribo, social media-t do bibhinno jone degon, te plus memorandum degon. Amar basis in Arunachal Pradesh, se jinissan porjonto onek manye hoi no paron. Amar basic premise-an Arunachal Pradeshot thanat je 1996 judgment ebong se poredi hoto dhoronor je judgment ecche, je se jinissan, ami se jinissan porjonto hoi no pari, se jinissan porjonto ami tuli no dhuri. Te senotte je jinissan proyojon age, se jinissan olode misstep lole, misstep lole tumi bipodot poriba. Te ei je misstep-or hoda hongor, sei misstep ami already degi ecchi. Ekkan jagat degi ecchi. Se jinissan olode Khudiram Chakma case-anot. Jiyot ami hon section-o under-e petition-an file guribong, siyen realize guri no pari. Te ikke aro bohut case age, se poredi almost amar right to food case-anot Assam amare Moinul Hok je illegal immigrant-o age, sibe loi amare almost tag gojjon. Te senotte bhai bekkunor ham guribar odhikar age, jadotte solidarity express guribar odhikar age, kintu one misstep, sen politically ok, legally ok, siyen jattore sangadik guri hinamai khoti guri pare. Te senotte ei hi hobo, je jinissan proyojon, siyen olode amar legal status-an Arunachal Pradeshot hi, se jinissan hinamai buja poribo. Mui iyanot ekkan hoda hobar sang. Arunachalot bohut Chakma neta, bohut samajik kormokorta, tara Arunachalot Chakma-uno status-an hoi no paron. Ebong se jinissan mui bujei dibatte specially ecchong. First of all, je jinissan bujei dibar sang, se jinissan olode je basic premise, amar rights ani hondokke guri je protected obo, se je terms and condition ani age, je 1996 Supreme Court judgment anot, siyan porjonto puri no san. Se bana pachan order. Se pachan order porjonto dole dale no poron. Te senotte siyeni porana bohut proyojon age. Second, onek Chakma almost Arunachal Pradesh government-or ba amare jara oppose goron, sigunor narrative-ani hinamai support goron, especially relating to land rights. Tara honde Chakma-une bile forest area down doi. Mui do hono hittet no degong Chakma-une forest area down de. What is a forest area? What is a forest area? Ta mui hoi dilung do. Modokkonala an hi reserve forest area? Obviously not. Reserve forest area ole sale governor ehne order pass gojjede. Gazette notification-or maddhome ehne naman change guri dilote. Te siyen hene oi gelo goi sale te se jinissan. Te tumi dekko ei je first notification an Modokkanalat jiye nicchi 27 December 2022. Puri siyo hi hojone? Siyot hi lega agede? Entire Diyun township an olode Anchal Reserve-ot pore. Te it means sale Diyunot jodokkani institution age, EAC office age, police agon, IRBN agon, bank age, post office age, bazar age, Chakma settlement, onnanno manuchunor settlement, sale do bekkan forest. Arunachal Pradeshot entire Itanagar city forest area. Sini homole di reserve gojjon de, somidi order homole di reserve gojjon. Ei Arunachalot bohut area je city age, jeni town gori utte, municipalities gori utte, somidi orders, mane jiyot tara hon bile iyeni nama di reserve gora oye, te senotte iyeni ar forest noi. Te oi Arunachalot tribal-unor jodi khetre sohor gori udide oi, seni forest area noi, ar Chakma-une 60 bojor theleyo forest area. It means hi? Ama manuchune nijei gyanor obabe mone goronde ami forest area dagi. Na Deban area-t ami forest dagi, na Empen area-t forest dagi, na Modokkanalat forest dagi, na Shillong paharot ami forest dagi. Se jinissan olode critical jinis. Te hono manuj jodi honde oi Chakma-une forest area-t agon, encroach gotton, siyan mitte. Siyan mitte. Ami jodi genuine guri sedi oi bile bek di reserve, bek forest area ni jodi guri settlement agon, siyeno jodi nigile jai di oi, goda Arunachal tribal-un evicted obak. Tumi hobor po se jinissan? Te senotte manye ene jekke hobak ki Chakma-un forest area-t agon, iyan agon, ei odhikar no pebak, oi odhikar no pebak, don't go by that. Siyan noi ole sale bek Chakma-un evicted obak. Secondly, Arunachalot ek dagi manye jara mone goron, bile ama area ni settlement area. Amare Chakma-un idikke settlement oi. Mor se manuchunore A to Z, jidukkun manuj agon, mui bana ekko line hom, ekka tomar document ani siyo, tomar status si. Hindi di hone hawa nikal jayega bekkunor. Sittun benyo. Mui toma case-an jidikke guri deal gorongor, sidikke guri original settlement jen Arunachal oyon noi, Assam Rifles, ex Assam Rifle Vijaynagarot. Siyunor case-ano A to Z monitoring gojjong ebong Supreme Court-ottun nigille judgment ecche. Te hajei har hubot legal status ami hobor pana proyojon age. Chakma-une forest area-t nei, and please, ami non-tribal hisebe bohut vulnerable. Te senotte je je hodani hobakke, bile ami forest area dagi, ami idikke ek dagi manuj proper area agon, hono proper area nei, hono forest area nei. Mui hodokkani jinis implication jage hina bagi no pebongotte. Kintu jara paper-o no poron, jara nijor goror document ani porjonto no poron, mui tara hure hoda hobar no sang. Check your own documents, tumi hobor peba tomar status hi. As simple as that. A to Z. Siyan hono eta bili noi, uta bili noi, area bili noi, u area bili noi. Ta please, te senotte je jinissan proyojon age, hobor no peye gurinei guri, document verify no gojje gurinei guri, ama Chakma Hajongunore mislead no gojjogi. Manuchchune do ei jinissan porjonto no bujon ei dejot. Illegal immigrant honna? Illegal Chakma refugees go back, illegal immigrant hole ragode. Tomattun hitte ragode de? Illegal immigration definition 2019-ot change oye de hobor po? 2019-ot Illegal Immigration Citizenship Amendment Act-ot change oye. Siyot clearly lega age, mui Facebook-ot do. 31st December 2014 porjonto jara ecchon, they are not illegal immigrant. Another matter, jokke icche CAA bo hoito Inner Line State tani jara ADC area lagu noi. Te je jinissan buja poribo, se jinissan olode hi hojone onno ekko community-tun Facebook-ot community bere ekkan historical tokma Tegi gor besi je hissu hobak ki, siyen ole provoke no oiyo. Se jinissan ole provoke ole, hono ekkan hole, not only personally toma biruddhe case oi pare, goda community bore tumi bipodot pele paro. Ebong bohut bar bipodot pojje, including je residential proof certificate tani. Te senotte control your blood pressure. Issue ani hobor no peye guri unnecessarily provoke no oiyo. Siyan provoke ole tumi osubidet poriba, goda Chakma Hajongunore bipodot peleba. Amattun ek somare tha poribo de. We cannot do anything. Hote do beri jut, bile iyen idikke guri gorana uchit, amattun bujana uchit idikke guri. Kintu sobdo do, if you do not couch it properly, sekke siun very dangerous oi pare. Onek somoy nuclear bomb-ottun bej hinamai khotornak oi pare. Te senotte se jinissan tumi honna legal position. Legally jodi ami wrong oi, ebong hono ekkan jodi action-e jodi amar, hono ekkan action-e jodi amar odhikar khoti oi, sekke we can act. Kintu haror ekkan statement, haror ekkan provocation noi, we should not be hinamai provoked. Ebong ami provoke gurinei guri jodi manuchunore provocation guri de oi, aro te sekke situation out of control oi jebo goi. Te senotte, once again, Arunachal manuchun idu request olode, legal position jotokkon porjonto no bujiba, se forest status ok, citizenship status ok, tor immigration status ok, manye hi hobak, se jinissanore careful onei oite influence obode. Unnecessarily provoke no oiyo. Manuchune, I am sorry to say, mottun hona uchit noi. 1996 judgment an porjonto tara presentation ot, memorandum ot refer no goron de. Te 1996 judgment tui jodi refer no gorocche, tui hoi no parocche, you do not even know your existence in Arunachal Pradesh. Te siyan olode a critical issue. Te jiyan historic departure, second issue, siyan olode Arunachal Pradesh Student Union-e je hille ekkan mass rally gurinei guri statement an di. Ebong se statement an tara jiyan don do, I am very happy. Historic departure. Tara je jinissan hoyon, AAPSU-une, siyan olode je illegal immigrant-un ecchon after 1969, mane sigunore identify gora ok. For the first time, AAPSU poni, for the first time, ei je All Tai Khamti Singpho Student Union ebong baki je organization agon, sibe olode hinamoi Miao Singpho Rama Hung je organization agon. First time tara recognize gojjon de je 1969 porjonto je Chakma un ejjon, they are not illegal immigrant. Siyanor ortho hi? Siyanor ortho olode Chakma unor relocation tara puri feleyon doi. Siyanor ortho olode citizenship dibak ba di pebak, hoito oppose guribak. Siyanor ortho olode ei je hi hobo, 1969 or poredi jiun ecchon tara siune problem. Iyen ekkan birat historic development Arunachalor khetre, haron after all ami je edok bilon porjonto se jinissan fight guri ejir. Te iyot mojjede manjore hoi para, Santosh Chakma, Advocate Santosh Chakma, tara je ekka dialogue shuru gojjon Arunachal Pradesh government-oi, je AAPSU phone-ore raji guriyon visit guribatte, siyeni poredi bohut relocation-e amare puro sej guribar si, siyen ekkan historic hinamai role elo je dialogue-kan. Te senotte mui agediyo hoyong. Ami jekke propose gojji, Joint Secretary, Home Secretary G K Pillai. Mui jekke central government-or Mizoram Bru-unor somossya somadhan guribatte jekke central government-e interlocutor hisebe appoint gojje, te sekke mor North East Division plus Home Secretary loi regular access elo ini, haron repatriation facilitate gora pore. Ei se point of time mui Home Secretary convince guriyonge je Arunachalo Chakma somossya somadhan guribatte amattun ikko joint high power committee lage. Tar own question elo, ei joint high power committee-e hi toma problem solve guri pariba? Tumi citizenship jiyen magor basic, tara tomar ouster magodon, tumi hinamai hi somadhan guri pariba? Mui tare ekkan guri hoyonge. Somadhan guri pari no pari siyen different issue. Ami je jinissan guri paribong, se jinissan olode jekke face to face ami bujibong, amattun ekkan human relationship develop obo. Ebong seiyanor maddhome we will try to, mane, hi hobo, mane, reduce je tension an age. Se dialogue kan not necessarily to find a solution. Ami honna, tara honna, amar seyarani hondokke, se basic understanding an guribatte 2012 o sindi high power committee goton gora oye. Te obviously se agedi amar Arunachalor je gun civil society group agon, bibhinno program ot, bibhinno meeting ot interaction oye, mane already basic ba primary je relationship an age, se jinissan already hinamai develop oye. Te senotte hille je, ei je AAPSU statement di, siyan Chakma une te bohut critical. Te ei je AAPSU une statement don, siyani ugure tara je ille ei hodon di Chakma une dikke dikke, ek dagi je provoke hodon, don't get provoked. Amattun Tripurar experience-ottun sigibar age. Mui already hoi dong, illegal immigrant honna. As per the law, illegal immigrant olode 31st December 2014 song jodi hono Hindu, Buddhist, Christian Bangladesh-ottun, Pakistan-ottun ar Afghanistan-ottun jodi India de thande oi, they are not illegal immigrant. Te senotte tumi sinte guri so eben. Te Tripurat othoso iyen birat ekkan issue oye goi, even ekkan particular political context-e. Hintu tara sidu hene maturely, silently reply gojjon, haron siyanot hono provocation ona proyojon noi. Despite the fact je ei major hinamai 5 tarik Jonosonghoti Somiti Sontu Group-or 13 jon manuj Bharat sorkare arrest gojje, siyan community ugure effect gojje. Hintu still se jinissan, ei jinissan o Tripurar Chakma une, ei je Chakma illegal immigrant, illegal immigrant hodon, se jinissan ore tara maturely respond, silent oyon ebong hono respond no goron. Te jar phole je jinissan oi jiyegoi, se jinissan olode issue an subside oi jiyegoi. After all, illegal immigrant identify odo gele do, it has to be based on nationality, hono ethnicity noi. Te tumi jodi AAPSU phone-or memorandum sode oi, tara demand ani, tara demand ani do even non-APHT uno agon, tarare voter list-ottun nigile dena. Siyano age. Onnanno community unore tara magodon. Of course, tara Chakma Hajong ekkan concern issue age. Te ikke Tripurat, Assamot, jiyot jiyot identify gotte gele, obviously, e Buddhist, Hindu, Christian, Sikh, Jain, ei je paccho community agon, sigunore do identify no goriba illegal immigrant hisebe. Tarattun jodi documentation thai di oi. Te senotte you have to understand. Te je jinissan manuchune understand no goriba, provocation gorle, provoke no oiyo, sidikke guri provoke gorle ami bipodot poribo. Amar somossya hubo? Amar somossya olode amar moddhe leadership crisis. Ami janileyo neta odong, no janileyo neta odong. Ar jodi hiyo jone ekka jodi gom goron de oi, siyanore hene ami discredit guribo. Te siyan bana hono ekko group-or moddhe simaboddhota noi, across the spectrum. Te senotte mui tomare ekkan hoda hong. Icche Arunachal Pradesh Times-or je story age AAPSU protest-o ugure, tumi jodi sode oi, tara siyot ekkan specific case raise gojjon, land encroachment. Siyan olode je Tuing Singpho je PC village-ottun age, ta jagani, Tuing PC-r je hinamai jagagan age, siyan bile Chakma une hari loyon ebong te High Court-ot jitte. Mui siyan ugure bana ekkan hoda hom be. Se hodan olode, se case-an bodoi Chakma une, at least from my perspective, hoito mui wrong oi parong. Sen Chakma une tara nijera nije ajjon de. Tara case-an from the beginning, from the premise itself, tara ari jeyon doi. Hitte ari jeyon doi? Tara consult no goron, karon jara case-an lojjon, tara jodi onno manuchunore jodi consult goron de oi, tara siyot local level-ot ari jebakkoi. Te mui ikke hodan hong, Tarar case-an hi, mui je jiddur case file gojjong. Tarar case-an olode ei jagan amar. Tewin Singpho ba Tewin PC te encroach gojje gi. Siyan olode tara petition-anor main contention-an, pleading-an. Te siyan olode gele tottun hi establish gora pore? Siyan olode gele ekkan jinis establish gora pore, that tui jehetu claim goror, tor ownership-an tui establish gori jabe. Te Arunachalot sobcheye difficulty olode je land demarcation-an age, je land hi hobo titling-an age, je jidikke guri tara khotiyan-ani banan, siyeni hono uttor, dogin, purbo, poschim, tor neighbor-un honna agon, siyeni mane mention gora no tai. In fact, mui Arunachalot je Land Title Act 2000-ot icche, ikke jibe salu age, sibe inile te tara sidu system-an suru oye. Te jar phole tor claim gorle goi, it's very, very difficult. Bohut jagat Chakma-une establish guri nw paribak. Sen mane ole Diyun sohor dok, mui hongotte. Iyen mo jaga. Ikke je jinissan ama idu soler, se jinissan olode bana good faith-or basis-e. Mui jagagan hinyong, iyen porjonto, more ar hi hojone bejal nw guribak ki, siyen porjonto. Tumi siyo, jekke jaga hino, toma idu uttoredi honna, dugedi honna, ei je titling-an age, se titling-an noi. Te senotte je premise-ano basis-e ei je NPAN-ot case-an gojjon, siyen hinamai golot elo. Te siyen hinamai jekke sujog elo ADC court-ot, sekkeyo hinamai hi hobo, nw goron. Moi do approach gojjonni after ADC court-ot arini. Te already petition-an golot, te tui siyot hi guribi? Tarar ekkan guri option elode. Jekke Guwahati High Court-ottun ADC court-ot transfer guri don, se muhurte tarar hinamai petition-an withdraw gurinei guri refresh, fresh petition file gurina uchit elo. Te ikke do siyen puro ari jiyon doi, te senotte siyen very, very difficult. Te senotte je legal position age, contention age, se lona bohut difficult. Ami jodi amar bhumir odhikar, amar citizenship status, amar legal position an hi, ami jodi siyen jodi Arunachalot guri no pari de oi, birat bipodot poribo. Ebong ei jinissan amattun note gorana uchit. Khudiram Chakma hoite arombo gurinei ei je NPAN-o case-an age, sittun dhuri ei je amare tag guribar siyon, Moinul Hokkoi right to food case-anot, prottekti step-ot we are making the mistake, same mistake. Ami research no guri di. Amar position an hi, amar land document an porjonto no sidi. Mui once again hongor, jara proper area-t ago mone goro, tomar land document an ekka seyo, siyanor validity huddur, tumi honna. Ekkani hobor heba. Tomar jodi babor ajur nange de thai de ekka siyen seyo. Siyen sele hobor peba. Te senotte jodi court-ot jekke jebe, haron tottun do siyen establish gora pore udo with evidence. Te tui jodi siyen evidence tui jodi establish guri no paros jodi oi, tor oi NPAN area no dokke guri oi jebo goi. Te senotte provoke no oiyo, mislead no oiyo Arunachal Pradeshot. Tripura jidikke guri hinamai je anti foreigner agitation age, jiyen jidikke guri naturally resolve oi gelo goi, uhulle manuj dhorana porjonto gurinei sidikke guri so. Te ikke sale hi lager? Last je point hobar sangor. Ei jinissan do admit gollak AAPSU hone ar je local Chakma neighboring community, je 1969 porjonto je Chakma un agon, tarar hono osubide nei. Tarar do deportation tara nije no magodon. It means tara Supreme Court judgment respect gotton ebong tarar upayo nei. Agedi at least political demand olode bek Chakma un nigile jo. For the first time hodone ami 69 o pore jiun icchun siun te identify guri. Te sale siyot hi gora porette? Siyot gora porette olode, amare jodi sidikke guri recognize gorode oi, sale amar at least central government-or khetre jiyenit ami qualify le sagori pebatte amattun do hinamai, sidu ar je resident age, agedi jiyen residential proof certificate didak siyen do. Next cause of action olode siyen. Te ei je RPC age, regional, sorry, residential proof certificate. Tumi hobor po, ei regional, sorry, residential proof certificate tani Hon dokke guri sej oye, hon dokke guri misstep lonei loi ami ama manuchunore khoti gojji, ebong hi gorana proyojon age. Te mui ei hodan hom, ami jodi neta obar sei di oi, including us, sale RPC an hinamai address gora poribo. RPC anot ami action lette for only one reason. Haron amar petition on RPC, siyen still National Human Rights Commission ot adjudication otte pending age. Te ami siye jotokkon porjonto order no pebong in our favor ba against us, ami totokkon porjonto ami hi guribong, hi no guribong, ami strategy develop guri no parir. Kintu iyen do ekkan sigon issue, ek hidedi sele. Te jara guribar santi, bile hinamai Chakma no somojje, RPC an address goro. RPC an address goro. Toma area bek jaga ani siyan ei Diyun Bordumsa dok, Miao dok, ba Papum Pare Doimukh dok, tomar MLA agon do. Te MLA bore ho RPC raise guribatte. Jekke MLA campaign solye, bohut manye RPC ure hi hi commitment don, tumi siyeni hinamai tulo. Keep your own commitment. Se RPC ure je commitment, haron RPC certificate ta no pele, regional, sorry, residential proof certificate ta no pele, tui na educational institution bhorti oi paror, na sorkari sagori por. At least officially hi hosene no padon. Te se jinissan jotokkon porjonto officially, legally tui no pebe, sen do pending age. Te senotte ei je issue ani age, legal issue ani, citizenship case ok, amar main land rights or case ok, ba petition hon dokke guri file guribo se jinissani ok, siyeni sarai, haron siyeni do bohut technical, complicated issue. At least tumi RPC issue an do raise guri paro. Arunachalot Chakma Hajong tumi jara ago, tumi nije hobor po je RPC an hon dokke ekkan critical issue. Te se RPC an jodi tumi raise guri paro de oi, bagi issue ani stands in a way settled. Hidikke guri Arunachal problem stands hinamai settled, mui tomare hoito. Buro onore citizenship application ani process guribatte do National Human Rights Commission o do soler, ar Supreme Court o do soler. Supreme Court o jodi ene besal no goron dide oi, jenotte court e not interested, haron still honna hi se diyen affidavit or maddhome je hujje soler, te why should the court hear? Court e do hono hon songothon no hare represent guribatte, sen adjudicate guribatte no age. Te do ta judgment implement gorar ni no gorar siyanotte. Te siyan do pijedi jeye goi, te hono Supreme Court o judge e interested no obak. Te 5 bojore ekbar hearing elo, ama hujjet siyan sej oi gelo goi. Just the way amar je Panchayati Raj o case an age. Te in any way, se buro manuchunore fight guribar amar hoyto already only 10 years age. Haron siun jekke mori jebakkoi jiun applicant, te sekke do unfortunately tara citizenship application ani process oi jebak gelo. Te ikke amar je obosthan age, I do not see je buro manuchune je case an age, siyen idikke guri solve obo. Buro manuchune tara nije tadi hebak je ami, we are trying our best. Ebong amattun hono credential ar nuo guri establish gora no pore. 1991-ottun dhuri bana ekko manuj je movement-ot sale otoproto bhabe jorito age, sibe olunge mui. Te I do not have to say that. Hintu toma case-an, buro uno case-an, hondokke guri Supreme Court-ot hinamai indi undi guri dedonni tumi nije hobor po. Te anyway, siyen still consideration under, hi hobo, Home Ministry, NHRC uttor dibar plus Supreme Court-ot dibar. Second olode birth certificate, iye, voter list-ot uttona. Te voter list-ot do more or less utton. Voter list-an almost amar rokkha koboj. Hitte, for example, mui voter list-ot nei. Mo puobo voter list-ot age. Te it means mo puobo do citizen. Te mo puobo jodi thai de mo jiun, tar bebonun jodi ekkan documentary proof mui jodi establish guri parong, they are also citizen. Thik age, voter list-ot no donne technical karone. Ar voter list-ot do only proof of citizenship. Te jidukkun Chakma regularly voter list-ot utton ebong Arunachal Pradesh Student Union jiyan tara je memorandum digila, it basically means increasingly amar somossyan hinamai siyan somadhan oi jebo. Tisra, jiyen sobcheye boro issue, se jinissan olode right to hinamai land. Te mui hoi dilung do, right to land ot siyen 132 KV line ok, Modokkonala ok, Debanad ok, Dharmapur ok, ek ekkan land rights case do bana Chakma Hajong Rights Alliance ar ta partner une gotton. Te siyen jodi goron de oi, te in a way ami sini to the best of our abilities resolve guribar se. RPC ano hinamai ei area hinamai puri age. Te siyanot jehetu concrete action nor, mui mone goronge je case ani court-ot soler, senere disturb no gurinei, je case ani tomar hinamai control-or baire, in every sense, seni disturb no gurinei no guri, RPC ano ugure focus goro, election-o lokke manuchune hi commitment don siyan ugure focus goro, se jinissan jodi focus gorode oi, RPC jodi ejede oi, ei je 69 porjonto je Chakma un agon, tarare accept gotton, tara posa un agon, siyanore ekkan meaningful hinamai life ba di paribo. Otherwise, provoke onei oi, provoke onei oi, bagi manuchunore alienate gurinei lab nei. Bagi manuchunore provoke gurinei alienate onei lab nei. Agediyo gojje se alienation an jate hinamai repeat no oi para. Alienation jodi repeat oide oi, aro somossya oi. Te ek ekkan step 2021 ottun dhuri tumi so, jekkettun dhuri relocation issue ecche. Ami each time jani pusi hobor peni amar thegot ami hinamai hurol majji. Siyan jate repeat no oi. Te senotte Arunachalor bek manuchunor ekkan daitto. Siyan olode tomar odhikar court-ot no gele tumi peda noi. Ek, court-ot jede gele expertise lage, bohut carefully argument ani tula pore. Te siyen jodi noi de oi, sale birat hinamai khoti obo. No provocation. Iyen honi oi mo presentation an iyot sej gollung. Thank you.